Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle beraber ormanda ev yapan adamı izleyeceğiz arkadaşlar. Yanımda Anıl var. Hoş geldin Anıl. Hoş bulduk. Arkadaşlar, Berke Sayın bir arkadaşım var. Onun kanalına abone olabilirsiniz. Anıl'ın kanalı var, ona da abone olabilirsiniz. Anıl kim arkadaşlar? Anıl. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk bunu izleyelim. Sessiz ya arkadaşlar, ben çok seviyorum sessiz olmasını. Birazcık sesini açayım. Arkadaşlar bu adam artık profesör olmuş. Nereden biliyorsa artık. Değil mi? Evet. Biraz konuş şeyler yap. Arkadaşlar, konuşmayı pek şey yapmıyorum. Video izleyin daha iyi. Fırın yapıyor galiba arkadaşlar bu. Aynen fırın yapıyor. Arkadaşlar sadece topraktan yapıyor. Çamur, toprak, çamurluktan. Hiç böyle teknolojik alet falan kullanmıyor. Yani makas var. Evet arkadaşlar. Makası zaten gerek yok. Şimdi tuğla yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bir tane daha izleriz, sonra kapatırız videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha geliştirirse siz biraz daha abone olduğunuzda ne gelecek? Test. Her şey geliyor arkadaşlar. Kase yapıyor arkadaşlar şu anda. Şimdi bunu galiba ateşin içine koyacak aynen. Geçen bölüm yaptığı, Allah şarjımız bitiyor arkadaşlar. Geçen bölüm yaptığı o şeyden kullanacak, hızlı kullanacak. Ateşi bile çakmakla falan yetmiyor. Kendi emeğiyle yakıyor. Evet arkadaşlar, şu anda fırını gösterdi. Evet arkadaşlar, kremik yapıyor. Kremik işte. Pardon, dediğim gibi tuğla. Bir şey. Ne yapacak acaba evine bugün? Arkadaşlar özgürlüğünü yapmışlar. Güzel yapmışlar. Adam bu işte usta olmuş yani. Değil mi? Anlatayım. Oha. Onu nasıl yaptı? Çamurda. Oha. Evet arkadaşlar, bu videomuz bitti. Geçelim bakalım başka videoya. Arkadaşlar, ne izleyelim? Oradan şuradan bir video hemen. Bir tane var diye, nerede o? Arkadaşlar bunu izleyelim. Biraz ilerleteyim arkadaşlar. Buralarını pek sevmezsiniz. Sıkıcı gelir yani arkadaşlar. Böyle biraz
Ateş yakalıyor. Ama tabii o yabancı. Şöyle biraz daha ilerletelim arkadaşlar. Burada kal. Arkadaşlar böyle baltası falan yok. Baltayı yapmak için taşları kullanıyor. Taşa bakın arkadaşlar. İple taşı buluyor. İple sopayla taşı iple bağlıyor. Böyle çok güzel şeyler yapıyor. Ne mangal mı yapıyor? Çamur olmazsa olmaz. Eskiden çamurlardan da varmış yani. Ne yapacağım ya? Anladım ben. Yalnız arkadaşlar adam çıplak ya. İşte çıplak uyuyor. Nasıl böcekler ısırmıyor anlamıyorum ya. Galiba duaya alışkın ya, o yüzdendir. İlerletelim arkadaşlar. Değirmen mi yapıyor acaba? İlerletelim. Su doldukça ne yaptığını anlamadım. Mekanizma yaptı. Aynen arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar buralar sıkıcıdır. Sadece yaptığı şey göster. Allah. Tam buradan devam et. Ha, tuğlaları eziyor. Altına tuğla koymuş, taşı oymuş. Altına bir şeyler koyuyor, onları eziyor. Çok iyi mantık. Arkadaşlar. Evet, daha anladık. Yok. Değiştiriyordur adam onu. Bak eziyor. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bitti. Arkadaşlar var mı? Bu adamın olmuş valla. adamın kanalına bakmak istiyorsanız Power Team Triangle yazıp çıkar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, istediklerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.